Kipa um e, sopite ho. Tuni nikho hin, phat sot tah a pat kana houpi got jing i sopi ho, i nam nungah ho, panlah dan ina mu sau sau diu ahin. Hitoh kilhon a chun ken jong, apanlahna ho hi, mipi hon iga het cheh diu, ipi lunggel anei uva, numei pentah gam le nam natong dinga hung kipedoh u ham ti pa hi, amaho a pat a ina ngailhah diu ahin, chomthei pen a kasot lou diu ahin, a main point point a kahung lut diu ahin. Tuhin kaga houpi ding hile kakoma nungah nga nga aumin, ipi le ama janan chibai gabol u hite. Kakipah e nga. Nang min ipi tai sopi? Nengneihoi. Nengneihoi. Kipa um behseh nang nahung jeh in. Tuhin, henga hi kana hetna sot thim tan. Keiho hi album hong kana bol khom man tauvin. Ipi hile tabanga kei toh kimuto dinga, Tony Sangboi channel a talk show ahung hon jeh in avel avel in kipa thu kahin seijin. Tua hi kaga doh nom chu le dang ahipon, gon la hon, henlang viewer ho, mipi hon. Nangni hi mi ijat mong mong nahiu ham, nangho team ho chu? Nangho team ho mi ijat nahiu ham? Total a chu 60 ho. 60 lang na? Oh. Lha ijat tam? Lha September a chu kapat u ahi na. Oh. Training September a kabol chai u ahi. Oh. Kipa um e, tuhin lut pai tautin, dialogue in kiti le athu in. Nga, nang hi kum ijat nahi tam, chule hoilai kho nahim, chule ipi mong mong lunggel nanei a hitia ham? Tu chunga UTV, ipi tai? KWV. KWV, Kuki Women Volunteer. Kuki Women Volunteer a hi ipi lunggel anei a hung kipe ham ti pa chu ina ngai diu, henga a pat a ham. Chule, ahung kipat nauva pat a ni ijat training ana bol uva, tuchan a hi ipi abol u ham ti pa chu ina ngailhah diu ahi, tun nga nga phat pe taute. Ama kon detail ngailha taute. Oh. Ka kum chu ahile 19, ka khomin chu Dongjang ahin, chule chulai a keihon training kan bolna jal u chu ahile, i sopi u, i jachat khompi numei ho min abolna ho i vet le, eijong i lai ana ji in. Chua chu eihon jong training kan bol u ahin. Abanin ka training bol u chu ahile, hapta ni ho nge de hi. Hapta ni ho na bol u na? Akhuti le, ngailutna neitah in hung pan u ahi ti chu mudoh in aum tan. Training sunga hi hahsa tahtah um tho vem, numei hina jal a jo lou ding thil ho um tho vem? Jo lou chu numei hi dinga chun atam atam ahin. Training i bol a numei natna kona hung um jin. Ahivangin chun i chan khompi numei ho i vet ji teng, i puhnat phat le i thang hung tom jin na, jo lal na sasa training hung kibol jia, gentheina tamtah jong hung kithoh a, training hung kichai hamham e. Kipa um e, aga sei chu hethem jiuvin, achom langa sei ahin na, genthei tah training numei hon abol ahin, pasal jong numei jong kibang chet tabanga i din u ahin, tu chunga eiho gal hi, numei ho jong pai ding umlou, pasal jong pai ding umlou, hatah a gal i kap khom ahin, tuhin abanin i loinu, Lhilhing na, Hohoi, Nengneihoi na. Tun, i sopinu Hohoi ga houpi kit ngatin, Hoi, nang hi kum ijat nahi tam, chule hoilai kho ho nahi ham, nang jong lekha sim lai nahi ham, chule ipi lunggel nanei a, tu chung gal a hi, tabanga hi, KWV, Kuki Women Volunteer a nahung pan ham ti chu neokhat mipi ho het dingin na lunggel neokhat hung sei o. Kei hi ahile kum 20 kahi tan, ka chenna chu ahile L Simol quarters a na, chuchu ahin. Hilai KWV a kahung pan lou hi ahile, i galmi teuvin i numei chan khompi na, abol dan ahilou le, achunga khut alha dan u hi i vet le, thangtom aumin, lainat aumin, chu hi gelna jal a training hi hung kibol ahi. Lungnatna jal a ama jong hung kipe ahin. Na sam hi achom ji mong ham ahilou le, na neo a pat na sam sao na deilou ham? Ka sam hi khuti tah in asao kha be pon na, hilai chan lah nge ni ahi jin in training a chun na, kan chep lha in, khuti tah a chom chun ka chep kit pon, ka sir pau chun na, i sol uvin, kei sam chep chun ka ga chi kit u he ka loi ho ka. Oh. Training na bol sung uva na sir pau vin sam na chep a na sol ham, ahilou le school na kai lai? College. Ipi sir pa nati ham, training sunga sir pa? Training sunga sir pa hin na. Kei chu ka loinu toh ka kihouto hun a ka che hun na. Chuchu, adeilou jeh a chu adeilou kiti le, ama style dei toh na, akituh lou phat a chu i sol a i ga thah chesa hi. Kipa me, wow, ahi jeng na, sam sao behseh dang chu gal do ding, training bol ding hi jeh uva chu hahsa asa u hin tin. Tun aban a che kit tau tin. KWV hung kiphudoh a pat a hi, ichan a nampi sunga pan nala uvem, chule min aphachom a nahet uvem, ahilouleh akana poi, kei vang hai tang in tia lunggel nanei ji uvem ti hung sei hon in lang, chule aphatchom nan hung sei pan hon o. Phatchom dan. KWV kapan uva pat a phatchomna chu ahile, chulai a thil kin ho hung um ahi jongle, rally chi ho tabang hung um jongle, kakithopi jiuvin na. Vale firing ho a jong kache jiuvin, firing ho jong kajao jiuva. Avan le, chulai a kin ho thil ipi hung um jongle, kalamkai hovin eikou uva ahile, pan kala jiuve. Umdan chu nasei dan chu nasei them lou vang a, apoimo mo na a numei ho napan u chu na, gal kap cheh cheh hita lou a. Okay, akiche mama jeng in sopite ho. Ipi hile, chang kan don pe diu hin tin, style khat dong ahi jeng in, kiphalam lou hila kahung houlim diu ahin. Tua kaga doh nom kit ahile, tuchung gal a hi KWV a nahung kipedoh uva pat a hi, nadongma hovin kiti jeng, nanunga hi najal a dongma nanei diu ahin. Nadongma hovin ipi nahin seipeh uvem, ahilouleh kinahna neocha cha um tho uvem nga, neokhat gasei o. Follow pi chu. Boina neo neo um tho uvem, nunga hin najal a chu. I um tho, training kabol masang uvin chun kasei in na. Kajao ding hi nanop lou jongle, kajao thotho le, ikikhen han ding jongle, akhoh poi kati le, pan ho kala a na, training kabol thotho. Avana ama in jong kajao chai a choi le, chulai a pang jongle chun akhoh poi tia, ama jong training bol a chi. Kani dinga training kabol a, volunteer a kapang a. Wow, wow, wow. Mi chu la seinom lou vang, thil nal tah khat ahin seidoh in. Training abol ding kona hi, a BF koma hi, mihem hin jal a chu, nungah hin jal a chu dongma nei hin, naote ni jachat hin nang che mihem china lhangpi hin na. Nungah hin jal a chu dongma nei hon hin, hia chu adongma pa koma ha asei le, adongma pa hin agel nop mo thim ham, hia chu ama jong hi direct a UTV a na. KW. Ket, hilou numeinu, pasal pa chu kati. Pasal pa chu na, chulai a Kangpokpi lang ho chu. Oh, oh, oh. Amang chu pang ta na, tua front line na. Asei chu hethem uvin, adongma pa jong ha ama training a che ji a, duty bol a che hitai ti jong ahin phong lhai. Tu hin Hoihoi dong kit u hitin, Hoi nang hi kaga vet lep, ajo chu kahet doh vah lou hin, nasam na looks chu ahoi mama jeng in, nasan thet jeng in. Nang hin, nanu toh napan naphalpeh hinam, nasopite hon, tu chunga KWV a najao hi neokhat, napan masanga chu nasei tei ding hin, phalpehna napeh u hinam ahilouleh, okay sa nahi jeng ham, nang nakipeh doh ham? Kei chu ahile, ikhat first batch a chu na kana lut nom ahin, damlouna operation kana kibol jeh chun na ina phal lhon poi, ka operation na jong chu asot nai pon na. Chule chun ajo le nam ha hung se khante tin akicha lhon in, ikhat ina phal lhon poi, kei chu nei sol lou vale kathi a jongle kapap na pu hon de kati leu in. Second batch a chun ikhat kajao dingin kahung um tan, full support eipeh uve ka inkote vang chun. Oh my God, mai mai hi pon sopinu nasei chu aman nui hi va sei vang a chun thil hahsa tah ahitan, operation akibol jou phat chomkhat jouva hi, hitia chu first batch try ahitan, anu le apan jong iti tia ama nahou ding tahsan aumin, ama hung kigel lha hung jeng ahin na, kathi jong na kapap na pu jou lou diu adu da ahin hou a. Hitia chu hung kigel lha hung pang jeng in hichen chu ahin inam nunga ho pan lah dan hi oimo thei hi pouvin sopite ho. Meithal ho hi numei hijong leu chun nakapsah ji thou vem nga? Kakap thou chu. Firing kache vang chu kakap mo. Hoilai mun ham firing chu? Sugnu. Oh. Sugnu firing ahung khoh lai tah chu na, kache uva thal kahin kap mo chu. Oh. Athal kapna ho chu inamu uvin, kei chun ahin, ahung mo viral ham katin, mi chu la ama hin asei le atah tah ahi ti chu photchetna ahitan. Numei hi mana chu thal choi lou ding, thal kap thei lou ding tin jong um deh pon sopite ho. Hia chu neiho jong pasal ho jong kitil meh u hitin. Kap thei chan uva ikap diu, pan theina jouse ipan diu. Chule nanam nungah ho koma hi ipi chang khat chang ni naga sei nom ham mo? Nampi sung uva, nungah gamdang a um ho hen nang, in mun a chabol lou ho. Mun dang a, gamdang a nungah um ho koma kasei nom chu ahile, insung genthei jeh a che ho chu ahile, athu chom hitan na, lekha sim bana che ho chu ahile, athu chom hitan. Hitia hi gal jeh a jam ho, jam mai mai ho hi na, ken oimona kape nom in na, amahon jong mah da tan tin, hibanga isopi, inumei chankhompi min hibanga bol eng ta na, ipi dia eiho imo um diu ham, ikipat uva na, eihon jong aphu ilah thei u hilou ham ti kei lunggel hi. Adih mama jengin ase langa asei ahipon, insung genthei hahsat jeh a che ho chu ahethem mama uvin na, athusei chu ina ja tauvin. I gamsung uva hi nungah tamtah aumin na. Amaho hi abang bang hi front line gal um hephalou, abang bang anu le pa koma sum akithum a Delhi, Mumbai, Chennai a che aumin na. Amaho het dinga hi ipi chang khat chang ni message na ga pe nom am? Amaho het dinga kasei nom chu ahile, hiche anu le apa te hiche langa genthei tah a um diu. Amaho in sum ho thum uva, hiche gamdanga nopsahna ho anei u hi igel ji teng, anu le apa dinga igel ji teng le puhnat um jin na. Hilanga hi isopi, anumei chankhompi ho min abolna ho ivet a, amaho umchan ho ivet le, ilai jang na jin, puh lal jang um jin, amaho jong hung kigel pha uvin tin, chulanga ijat nam a dingin pan la bom utin, numei hi vanga galkap mu hilou, numei hi vanga mu um a, ina na ho bou toh mu hilou. Cha kithukhom a pan ilah bom ahile galjona kinei. Kipa ume, sopite ho, adia numei lang hon athusei tu na ngai teng leu, ichan ham khat nagel doh diu katahsan in. Kaga seinom kit khat chu, nangni mi lungtah mong mong, pasal banga, song banga lungtah nahi hon chu kamu chen tan. Tuchung gal a kitil gal hung um a pat a, internet hung um a pat a, adia Facebook lam, WhatsApp lang tah tah, numei lang kitil, ei Kuki numei lang hon, ajat jat Meitei ho dialogue ahin sei khom uva na. Nam ngailutna jal chu ahi thouvin, amaho social media hung viral ho, eimi ho. Ti, ase lang hilou na. Meitei challenge hin bol numei ho khu. Pha nasah hon am ahilou le, cho khu sei ngai poi tia nagel tho hon am ahilou le. Ha, asei a sei ding ahi tia nagel hon am neo khat hin sei o. Kei vang chu ka support e na, ajeh chu ikhat min abol le na, en ong bol ding ahi jingin ase lam chu ahipon na. Min thu ngailou tah a in hou a le na, en jong ale donbutna di, ale thuhna di khat chu gel ngai hin na. Mi kinoisesah lou di. Tekah bang chun amaho Meitei ten thu ahin sei chu en ki reply ta hile, i donse tapouve, ipi ham kichatna anei uve, sei i donbut ngam pouve ti khat anei diu hin. Hitia reply nabol ho khu na full support kahin peuve. I sopiu i nam nunga ho na ngai uvin nang, i naonu thusei, i sopinu thusei chu adih mama jeng in, nahin support mama jeng uvin, amaho galkap dinga kipedoh, apoimona jouse a man dinga KWV hung kiphutdoh ahin, chea chu jao ahiuvin, nahon jong hangsan tah in pan hung la jing uvin ti ahi na. Ipi le tun ban chilha kit u hitin, tulai hi eiho media khang, social media khang hitan na. Social media a pan la ho hi na pachat hon am ahilou le, social media a pan la sanga atahtah a kipedoh a pan ding, training bol ding, kap ding hi jeng e ti hi hoijo, dih nasah jo hon am? Kei lunggel a vang chu social media a hitia kipeh sang uvin atahtah jon training bol lou henlang gal hitin kikap bom jo le kadei e. Okay. Chomcha khat answer ahin pen adih mama jeng in. Tuhin KWV hong hi next batch a mo kilah tapon na. Hiche hi ipi ti ham ahilou le hung kila kit ding ham ahilou le tua chomkhat na thip phot u ham neo khat hung sei hen o. Hiche hi ken jong kasei thei poi na. Ahung kila dinga ajao nom ho jong khu ivet le sang, Singngat lang na, akhu gamla ngen ngen ahin. Tekah bang chun Lamka sunga um, hilai Tuibung area ka um ho hile na, beilam nante ajeh chu eiho hi, keiho hi na kapot diu phat a kisei thei poi. Min khatvei, min an call a hung o tile kidel jing na, amaho chun an delna diu chu hahsa in na. Hiche hi iti hung hi diu vang ken jong kasei thei poi. Kipa ume, next batch eidong sao sao um jin, hia chu kaga doh ahin, aman asei chen tan, amahon ahet chen nai pon, hiche secret lamkai lang ho thu ahin na. Tuhin aban a che kit u hitin, gal sunga hi numei hina jal a, jinei le jinei lou thu ga sei u hitin chomcha khat. Gal sunga ji ga nei ho toh, ahilou le, chomkhat kinga toh nante jalen na kimu ding ji nei tang nge tia lung na gel di tho uvem, ahilou le gal sung hi jong le nei jeng ding tia nei ho hi na pachat tho uvem. Ahilou le, ipi ti na gel uvem gal lai tah ji nei ho hi. Kei lunggel a vang chu ahile, gal sunga hi ji jong nei ngai kati nom. Sei, sei, sei. Ajeh chu gal sunga ji nei vang a chu kipachum ding pon na. Chusang chun separate administration imu lang ule noptah a ji nei ding kigung u te kati nom. Adih mong mong e, gal sunga ji nei ding thu ho hoi a pan ga ngai kit u te. Aphatna jong aumin na, asetna jong aumin, asetna chu ahile khatvei in mi ni akicheng in na, inkote thi loi in na, chong chu asetna tah tah ahin na. Amani dingin jong hah intin, alangkhat a ding chun amani chu akipah hon ding ahitan na, lungthim hon a chu, akicheng hon hita jeh a chu. Hiche hi, ahitheina nana le na, gal sunga hin ji neilou hi aphapen e kati e. Good idea. Sopite ho, inaote ni na ga sei chu ihet diu ahin, pasal jong numei jong na kingai uvin lang, asei a sei hon ahipon, amaho hin comment, bad comment ho hung pe hih uvin lang, ajeh chu gal ahin, gal dungjuiyin gal kap mo te numei pasal in na, ji nei ho a dorkar poi ti phot ahi. Gal sunga chu ji nei chu thupi behseh poi tina ahin, chu asei langa sei hon ahipoi, kipa umin, tuna ban chi kit un tin sao tah kidong jong le, kani lhum jeng diu ahin, hijeh a hi. Tua kaga doh ding ahile, kaga seinom pen chu ahile, nangni hi akichai chan a pan ding tia kihahsel nanei u ham ahiloule, nop phat phat teng hai thei jeng ham, KWE a chu ijao teng le. Keiho hile, ache gal kipat a pat a na, achai chan a dinga pan la dinga kakigot nau te. Aumdan chu, dammo hahsatna neilou vang chu, na thei u na, ahiloule, iti sei ding ham, nangho kivaipoh dan hi neokhat, nungah ho hoi hung sei in lang, nadeina em, ahiloule, perfect nasah mo jep em, iti lang panga nakivaipoh u ham na, training nachai uva pat a. Keiho kivaipoh dan hi na, kalung alhai e kati nom e na, ajeh chu, kasam neikhat akhi phat a chun na, idei phat le ngah thei, idei phat le jao thei ahitapon na, kasam kine chu hitai chu alhung kei a gal kichai chan a na, jao ding ahitan, kakivaipoh dan u hi na, vet, min jong, mi seina in jong kaja in vetton aume tiuvin na, kei jong kakipah in, keiho chu ahile, keiho sunga aji nei ho chu ahile na, anao vop phat le off ti katiuvin na, nao vop lou a le chu pang pang jing dingin chuti chun thulhuhna kakinei uvin. Tua sei chu hiuvin, ajo laisia pang ding amavang, numei alah uva, ji hin nei a, nao ahin vop ma pat a kho kicholsah ding ti chu na. Adih e, chu chu kivaipohna ding mong ahin. Inampi sung uva hi itobang kikhelna namudoh hon tem ti pa hi neokhat gasei kit un nang, gal hung um a pat a ajam loi, khopi jon loi, la Lamka langa hung loi niseh a hi, i umchan u hi kisei thei talou ahin, nangni mudoh la hi itobanga kikhelna, ahilouleh kingailutna umdoh em, ahilouleh kingailutna mala a kikhentelna um a namu am hoi? Kei gal hung kipat a pat a, eiho nam kikah sung hi kavet le na, kingailutna apung e ti kasei nom e. Kingailutna um deu na. Kingailutna um. Neokhat namu dan nagasei thei da ham? Ga kisei le mei le ma da tauvin tin na. Sahlang lhanglang tia ini kikhen nau chu apang khom jong i um tauvin na. Adou kha in dou jing ta jong le na. Atamjo i kilungtuh tauve chi kei kamu to. Sahlang lhanglang tia ina sei jiu chu neokhat atamjo amahon jong, eihon jong. Eimi ihi cheh nau pa chu neokhat photchetna, kitona hung um dom tai ti chu na, masang ngaina a. Gal hung um hilou vang chu kimu set set jeng nalai mai thei, Pathen thu chung gal le eiho in kan khom mong mong u hin tin. Tuna chaina lang mama no tauvin katin, ha sei le vang sei jeng dingin aum in na, mo anaote ni chu pachatna thu kaga sei nom jeh a chu khoh tena kakou ahin. Gamtum imu teng leu nangho dinga hi chan ding akisemsa ham ahilouleh, lamkai hon imacha seinom deh lou ham, kinepna lentah nei puma napan u hite ding ahin. Paomo louvin Pathen in gamtum hin pe talou nangho hi ipi a napang diu vem, ipi pen natong diu vem, Kuki sunga hin neokhat asei u hoi. Chuvang chu kasei thei poi na, lamkai ho gel dan hung hitan tin na. Keiho vang chu ahile kinepna nei khat a na, gamtum hung kimu le chi hi thil mun, chan mun khat beh hung kinei inte tia kigel ahin na, lamkai hon vang ipi lunggel anei uva, ipi panmun eipeh diu ham vang chu kei vang kasei thei poi. Henga nang la, gamtum Pathen lungsetna gamtum ihin mu jeng talou, ipi pen a napan nom am neokhat nalunggel jong la gasei mai mai o. Kapan nom nau. Kei vang chu gamtum hung kimu tabang ahile, kaneo a pat a kadei army lang na. Army lang kaneo a pat kana tup hin army lang kapan nom e. Ale, gamtum hung kimu teng, ana upa tale, nateh thim tale chun, ipi ti napan ding, naman le teitei nati dem, adeh chu, nang jong galkap khat nahitan ahilouleh, lamkai ho pipi na accept thou dem? Gamtum kimu a kana teh kha jong le na, cha chu ana kiji nei mai thei tan cha, ichate a dinga kikui tan. Henge. Kipa me ma kinepna lentah nei nalai jin, ajeh chu, ana teh, ateh nunga gamtum ihin mu teng jong leu, cha le nao nanei ding hitan, achate a chu, nam lamkai hon sepai pansah teitei le Kuki sepai ti ahi. Kuki chate umna jouse a, frontline a galkap ho dinga hi, itobang message nagapeh nom hon em, ti pa hi nangni a kon nga ngailhau te. Muntina um Kuki chate na, frontline a pang gollhang jouse, nam gollhang ho jouse na. Ken kahin seinom chu ahile, nangho jong hung hapan jing uvin lang, keiho jong ina um ho jong na. Numei chu phatseh a galmun a kiche hipon na. Pasal chu ahile, alhangpi a um jing ahitan na. Amaho dinga kaseinom chu ahile, amaho jong hung hapan uvin tin na. Lunglen tah in pang uhen lang. Kinepna lentah nei pumin na, hung pang jing uhen ti chu kei seinom ahi. Kipa ume, kinepna lentah nei puma duty nana bol diu, gal nana kap diu tia nungah ho hoi nahin tilkhou ahin. Tuna chaina lang mano hitin, sopinu ho hoi kom ga dong kit jeng katin. All India hi Kuki te kium dei hin, igam u hijongle, South India hen lang, North India hijongle, Delhi, Mumbai, Chennai, Delhi lah ho a Kuki numei um ho dingin pasal chu la pasal hon seitan tin, kam khat kam ni ipi na gasei nom am, numei chan khompi ho koma chun na, neo khat gasei o. Ken ka numei chan khompi ho koma kahin seinom chu ahile, numei chun gal gakap khelkhel a, frontline a ma thal dop a mi kap khelkhel ding tina ahipoi. Nahung doh uva, kei kasei dan chu ahile, nahung doh uva, frontline a um ho von sopi ham, ahilouleh ipi bolpi thei ham chi hi ivet uva. Bu thah thei in bu thah a, bu hunpi thei in bu gahunpi a, bu hun ho jong khu ivet le ateh ngen ahitan, achat jou lou atamin. Chuho thakhel thei dinga pan ilah thei ding uvin ken jong kahin ti nomin, chule, sum le pai a hung pang jing ho jong nahing uva kipa thu kahin seiyin, pan lah thei theina pan la jing utin, ikithokhom jing diu ahin, numei chun gal gakap khelkhel ding tina ahipoi, pan na thei thei a pan ding ahin, tun nang langa chun nopsa tah in um in lang, lekha sima um ahilouleh, natoh nei a um ho chu ahile, thu chu um ahitan, agam u um ahilouleh, hinkho nopna ding meimei a um ho chu ahile, ken oimona sangtah kape nom e, ajeh chu ipi ham, langa mi ateh akhang tamtah in genthei athoh a, chuho hi navet jou hinam na, kei vang kave jou poi, chuho hi hoitah a nanghon jong nahung kigel phat uva. Ken ipi, ken i tu chung gal a hi pan lana, kapan na thei ipi um dem ti hi kikhol uva, eihon jong pan athah beh a la dingin temna kahin nei nom e. Wow, anal mama jingin tua thusei chu lhum jin jen jingin numei hon na ngaisei uvin lang i sopinu thusei chu. Asei didol a kisei chu hin amaho a feel a um ahitauvin, apoimo mona pang jing. Hinge asei bang ma banga chu numei hija tong duhdah beh lou, ahilouleh boyfriend toh kinah mana gamdang a che ho tamtah um diu hin, hichu chun dongma boi hon nang, nanu napa kisa boi hon nang, tulai gal ahin na numei secha hijonglou chun hung kipe lou na jeh jeh um inte ti ahi. Chule sum le pai hin toh jing numei tamtah um in, amaho chunga kipa thu hin sei hon tan na, avel in ken jong kipa thu kahin sei e. Natong duhdah lou jong tamtah um ding ahin na, hichu chu kigel se hih uvin lang, gamdang a na um uva, titi daha bit umlou dia dua na um sang uva chu nahung doh uva amaho banga nakipe u le chu lampi pi um ding, lamkai hon napaidoh lou diu ahi ti chu kahin phongdoh e, kakipah e. Ipi hile tuninga ka channel ve jousen nabonchau chunga kakipana kahin phongin, chule ka channel hi lhinglel tah kahin bol ding ahin, sound ho hin lang camera ho jong la ahoi ji pon, hahsa tah kahin bol ding ahin, eina hethem ho chunga avel vel kipa thu kahin seiyin, tun ka phat u hichan chu hita. O, kipa me sopi. Bye bye.